Ya, oha tabi peninga selamat betemu baru kita enggau aku pengeluar program Tapang Bekumbai. Jadi begulai baru kitai ke sekali tu peninga ba cerita Langkau Umai. Tusun ke 39 kitai ke sekali tu. Au ngambi kena betangguh ngambi kena muai jam kitai peninga. Nyadi beketu meh bunyi tusun ke 39. Cerita Langkau Umai. Anang enda ingat, tekan meh luching ngambika kita enda tinggal enggau cherita tu. Terima kasih. Langkau Umai. Nyadi malam nya, dia sida tumu ninduk kediri. Meda aki Geringu udah tinduk nya meh sida bela tinduk memagang. Au aki Geringu ke benung tinduk nya tadi, enchelak dia tu tadi. Dia dia tang asai kediri bedalam kampung. Peda baka ke bisi rumah panjai ke enda jauh ari iya ke bediri nya. Tang bukai rumah panjai sida iya dipeda aki Geringu tu. Orang ke dia mega enda dikelala iya siku. Enda ibuh agi ke ngelala orang, menua orang nya pen iya enda nemu. Aa meda baka nya dia aki Geringu tu belubah-lubah mansang ngagai rumah panjai nya. Sekira ke ka nanya orang nyedia meh iya. Laban iya mega bisi tedinga ke orang benung chapuh ba tengah laman. Baka ke benung ngaga utai, orang nyedia dipeda ki Geringu. Tang iya enda nemu. Enda nemu nama enda utai digaga orang nyedia. Laban amat mayuh orang ba tengah laman dia dipeda iya. Iya menua sapa metau. Menua nama mendu aku tau. Nadai kala meda. Nadai mega kala kitu. Pia dek ku aki Geringu bejaku kediri. Pia mega kaki iya belubah-lubah nyingkang ngagai orang ke benung chapuh nya. Au iya aki Geringu tu udah nyau semak ngagai orang nya kenu ku jerita. Dia iya bendar nguji nilik orang ke mayuh nya. Laban iya ka meda deh. Ka meda nama enda pengawa orang ke dia ka aman-aman. Iya nama pengawa orang tu. Tak nadai dipeda sekali-kali. Pia deh ku aki Geringu bendar iya ka nguji meda pengawa orang nya dia. Au meda baka nya mansang semak ke agi ga aki Geringu tu tadi. Udah semak dia empai mih ulih meda pengawa orang nya. Amat mayuh orang nyedia kenu ke jerita. Bala sida ke lelaki magang dipeda iya. Siku nadai mih indu dipeda aki Geringu. Meda nantu peda pengawa orang nya, dia aki Geringu lalu nanya apai tuai siku. Apai tuai siku ke benung duduk nginsap. Iya aki ah. Nama pengawa kita ditu da aki ah. Pia dek ku aki Geringu nanya apai tuai ke benung nginsap nya. Ih, benung ngeban perau orang nyedia aki ah. Mansing kia mansing kia ti ka enggau orang ngaga nya. Pia dek ku apai tuai nya nyaut tudah aki Geringu. Ninga orang nya madah sida benung ngeban perau. Dia nguji kaki Geringu tu mansang semah. Laban nadai iya kala meda orang ngaga perau tak chapuh. Iya aki Geringu tu udah semak kenu ku jerita. Dia iya chukup amat tekenyit. Tekenyit amat-amat aki Geringu meda perau ke dipadah orang nya tadi tak lungun dipeda iya. Au laban ke kelalu tekenyit, dia aki Geringu tu enda tesingkang kaki iya. Meda bekenya dia apai tuai siku umbas iya ga penuai kenu ke jerita. Dia apai tuai nya pan lalu bejako. Udah iya ke meda aki Geringu. Iya nama pajuh dikitau Ajin. Nama dinyau semak kami ditu. Pia dek ku apai tuai nya. Tak tajam amat merening aki Geringu. Iya tesat aku tadi unggal, tesat aku aki ah. Ninga kita chapuh nya maku mansang kitu. Pia dek ku aki Geringu nyuka enda dapat nyaut. Laban tajam amat perening apai tuai nya. Iya anang semak kitu diajian. Ukai perau di digaga kami tu. Empai maya iya kami ngaga ke deh. Mupuk ti diatu anang kitu. Anang semak kami ditu. Enda leh di ngai ke ditepuk bala ku ba perau tu legi. Pia deh ku apai tuai nya baru. Baka ke nganu bunyi jaku iya didinga aki Geringu. Au ninga orang nya ngasuh iya semak. Ninga orang nya mega ngasuh iya mupuk nadai bejaku ga aki Geringu. Dia iya lalu belubah-lubah mega ninggalka endur nya. Iya aki Geringu tu tadi mansa petuai ke benung nginsap ke dipeda iya nya tadi. Dia petuai nya lalu bejaku baru. Ih lubah meh mupuk aji an lubah. Tama ke rumah dulu mentua kasih deh. Udah jauh pejalai. Pia deku orang nya mai aki Geringu tama ngagai rumah panjai nya. Eh nai ibuh meh unggal nai ibuh. Bala ke tadi ngasuh aku mupuk. Ka penda mupuk aku mupuk. Pia deku aki Geringu nyaut tudah apai tuai nya. Eh mali unggal mali. Tama aram tama dulu tua. Pia deku orang nya majak amat mai aki Geringu tama ke rumah. Au nyu alah ga aki Geringu. Ka penda tama dulu meh pia dek ku jako. Engka amat mali mengkini. Meda orang nya majak madah mali ti enda tama ke rumah. Au iya aki Geringu enggau apai tuai nya baru naka pala tangga kenu ku jerita. Dia tak besai nyawa apai tuai ke ngasuh iya mupuk nya tadi. Bejako gaya baka ke nganu aki Geringu. Dek Ajian. Nama dek mangat enda ninga. Aku ngasuh deh mupuk. Enti deh udah tama ngagai rumah panjai nyelegai ajian, dia deh deka enda ulih pulai agi. Perau ke digaga kami tu meh ungkup deh legai enti deh tama ke rumah kia. Tu ukai menua deh ajian. Tu menua kami ukai menua deh. Pia deh ku apai tuai orang nya nganu tudah aki Geringu. Laban iya enda ngasuh aki Geringu tama ke rumah ke iya. Nyau ga getak pala patung aki Geringu laban ke diperak orang nya. Ninga orang nya enda ngasuh iya niki ngagai rumah panjai nya enda ga aki Geringu tu berani. Dia iya lalu nikal baru ninggal ke rumah panjai orang nya. Au laju ke iya mesingkang kaki nya tadi. Tang meh asai ke dia baru ga aki Geringu. Meda bekenya nguji belanda agi iya. Tang maya agi ngasai ke iya diatu agi ba tengah laman orang nyedia. Oh, enti beketau singkang deh ajian. Pegila lusa enda medi datai ba menua deh. Pia dek ku apai tuai nya tak lalu mansang ngagai aki Geringu. Au iya aki Geringu temalik ke belakang ka malik ngagai apai tuai nya. Dia dia lalu dikatung apai tuai nya kenu ku jerita. Nadai sempat aki Geringu ka bejako. Dia dia lalu disagu ka apai tuai nya ke atas. Ngujung ka aki Geringu tedani lalu rembus ke menua. Nya maya baru nemu diri empu ke bemimpi. Pia mega ari maya nya kenu ku jerita. Baru ka kerebak tawas, baru didinga amat amat kokok manok. Au nadai siko sida nemu aki Geringu tu bemimpi laban iya ke nentu ulih bejako ka iya bejako berasai pandak ga seput iya. Enda kala kala aki Geringu bemimpi bekenya. Ka inusi ngagai manang berasap mimpi nya tadi enda gia dapat bejako. Kasih ukai bula-bula kasih aki Geringu nya. Enti ngenang mimpi nya tadi bekeberai ai mata aki Geringu. Enti enda disagu ka apai tuai nya tadi kada enda parai aki Geringu tu. Raya penyauh-nyauh semengat aki Geringu kenu ku jerita kada enda menua Sebayan. Ke dijenguk semengat aki Geringu nya tadi. Kasih amat deh aki Geringu tu, nadai kala-kala iya ngasai utai baka nya. Chukup merinsa diasai disepi iya. Iga gurang bangat kempang ka ngemedis ka ngemunuh aki Geringu. Ukai nya nemu jai enggau orang aki Geringu tu. Aku aki Geringu. Enti aku enda dapat baka adi. Enti aku kena utai orang baka dei. Enti aku udah gerai pegila lusa. Sigi digiga sigi asuh ku abas orang meh sapa orang ke berani ka ngemedis ka aku nya. Sigi aku balas semua utai udah digaga orang. Sigi aku anjung utai kena ngemedis ke iya. Jera iya dulu mungkal kitai. Enti nitih ka pemedis ati aku aki Geringu. Enti aku udah dipedis ke orang baka dei. Sepintu bilik sida iya deka dipunaska aku memagang. Sigi digayung aku ngambi sida parai. Idup nadai meh sida iya nya guna. Yah, pedinga semua nya menaka tusun ke 39 kitai ke sekali tu. Au kasih aki Geringu nyu udah nyengua menua Sebayan. Au ngarap kita teperindang meh enggau tusun ke 39 pedinga. Tadi aku udah nganjung 38 tu aku nganjung 39. Au nya aja ke sekali tu ngarap ke kitai betemu baru becerita langkau umai peninga. Terima kasih mega ngagai kita ke selalu nyukung ngagai kita ke selalu enggau ba cerita tu. Au sampai nyu nanya aku kemaya tusun tu pansuan. Au terima kasih nya ke tanda kita nyukung channel Tapang Bekumai. Au nya aja ke sekali tu peninga nadai jaku bukai ti kita empai subscribe subscribe meh diatu nyadi anang ninga tekan meh luching. Au mupuk dulu aku ke sekali tu ngarap ke kitai betemu baru. Oha.